keras dari langit padahal tidak ada pesawat. Tenang, itu bukan kiamat. Fenomena ini nyata dan disebut skyquakes atau gempa langit. Kejadian ini pernah bikin heboh di Amerika, Eropa, bahkan Indonesia. Suaranya seperti logam bergesekan atau terompet raksasa. Para ilmuwan punya teori gila. Ada yang bilang ini akibat tabrakan gelombang udara dingin dan panas yang ekstrim. Ada juga yang bilang ini suara pergeseran lempeng bumi yang bergema ke atmosfer. Tapi teori paling menarik, ini adalah suara medan magnet bumi yang sedang dihantam badai matahari. Menurutmu, ini suara alam atau sesuatu yang lain? Subscribe Zona Penasaran untuk misteri dunia lainnya.